Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nama saya Siti Mastura binti Abdul Main, pemegang kad metrik BA 18110676. Hari ini saya akan membentangkan final project saya yang bertajuk Busana Tradisi Suku Kaum Iban di Sarawak. Subjek kajian saya ialah tesis bertajuk Busana Tradisional Suku Kaum Iban di Sarawak. Kajian ini telah saya lakukan bertempat di kawasan Kapit, Sarawak. Busana tradisional suku kaum Iban ini sangat unik dan sangat istimewa. Busana ini sangat menarik karena dilengkapi dengan aksesori yang diperbuat dari shilling dan logam serta kain yang ditenun dengan corak dan warna yang indah. Busana tradisional suku kaum Iban ini juga dipanggil ngepan bagi pakaian wanita dan baju burung bagi pakaian lelaki. Busana tradisional suku kaum ini dapat dipakai dalam pelbagai acara dan perayaan. Permasalahan kajian ini adalah penyerapan ciri-ciri busana moden yang mampu mengubah ciri-ciri keaslian busana tradisional masyarakat Iban yang sebenar. Selain itu, berlakunya pertempuran atau perkombinasian kriteria dari segi hiasan dan penambahan aksesori yang berkontemporari terhadap busana tradisional masyarakat Iban. Seterusnya, masyarakat sering terkeliru mengenai busana yang ada di setiap suku kaum yang ada di Sarawak. Selain itu, menurut Sandy Liana Anak Tungku pada tahun 2007 mendapati kekurangan maklumat yang diterbitkan dan informasi pendokumentarian berkaitan dengan busana tradisional masyarakat Iban ini turut mendorong berlakunya permasalahan dalam kajian ini. Akhir sekali, pengkaji tertarik untuk melakukan kajian terhadap busana suku kaum Iban di Sarawak. Objektif kajian saya adalah yang pertama, mengkaji fungsi penggunaan busana tradisional suku kaum Iban di Sarawak. Yang kedua, mengenal pasti busana tradisional lelaki dan perempuan suku kaum Iban di Sarawak. Dan yang terakhir, kesan modernisasi terhadap penggunaan busana tradisional suku kaum Iban di Sarawak. Ringkasan sorotan literatur. Kaum Iban merupakan kumpulan etnik yang terbesar di Sarawak dari daerah Lundu di barat dan Limbang di timur laut. Tetapi kepadatan penduduk Iban adalah di bahagian kota Samarahan, Seri Aman, Serikei, Sibu, Kapit, dan Miri. Orang Iban pada zaman dahulu merupakan peneroka ulang dalam membuka hutan rimba bagi tujuan penamaan padi bukit. Aktiviti penerokaan ini dilakukan dengan seluas yang termampu dengan matlamat untuk mendapatkan hasil tuaian tanaman padi. Seterusnya, suku kaum Iban di Sarawak juga mempunyai busana tradisional yang begitu unik. Hal ini demikian karena busana masyarakat ini dipanggil ngepan yang ditenun dengan pelbagai corak dan warna dalam satu pakaian lengkap. Aksesori ngepan juga sangat unik karena banyak diantaranya dibuat sendiri, yaitu homemade menggunakan besi atau logam, duit shilling, dan juga aluminium. Fungsi penggunaan busana tradisional suku kaum Iban di Sarawak yang pertama adalah pakaian Iban yang dipanggil ngepan dan baju burung ini berfungsi sebagai baju tradisi dan juga dipakai semasa upacara seperti perkahwinan dan juga majelis keramaian. Selain itu, ngepan dan baju burung juga dikenakan semasa perayaan khas seperti pertandingan kumang dan keling yang disertai lengkap dengan hiasan yang lain. Seterusnya, penggunaan ngepan Iban adalah untuk ritual dan upacara perayaan, contohnya pada hari gawai, tanju, bedara, atau begawai umai. Selain itu, wanita Iban memakai ngepan juga adalah untuk menyambut kepulangan suami mereka yang telah pulang dari ekspedisi ngayau. Dan akhir sekali, pakaian lelaki Iban juga mempunyai fungsi yang sama, yaitu baju burung pada ketika dahulu digunakan sebagai tujuan berburu di hutan. Ini merupakan contoh pakaian baju burung bagi kaum lelaki dan juga ngepan Indo bagi kaum perempuan.
manakala ini pula merupakan antara aksesori yang terdapat pada suku kaum Iban di Sarawak. Kesan memodernasikan busana tradisional suku kaum Iban di Sarawak yang pertama adalah busana tradisional tersebut akan kehilangan keasliannya, seterusnya kehilangan identiti kaum dan budaya kaum tersebut, dan generasi akan datang kurang mengetahui keaslian baju tradisi yang dahulu. Selain itu juga, generasi akan datang dapat melupakan busana tradisi yang asli karena sudah ketinggalan zaman, dan akhir sekali masyarakat akan kurang bertanggung jawab terhadap keaslian busana tradisional yang pernah wujud karena tidak menjaga serta tidak dapat mengekalkan budaya kaum mereka tersendiri. Metodologi yang digunakan ialah yang pertama menggunakan kaidah kuantitatif, yaitu merupakan penyelidikan terhadap pengumpulan maklumat dengan bertanya satu set soalan kepada responden yang dipilih dari satu populasi yang hendak dikaji. Selain itu, kaidah ini telah dilaksanakan secara menemu ramah responden secara dalam talian untuk mendapatkan maklumat dan pengumpulan data. Seterusnya, pengumpulan data menggunakan kaidah soal selidik dan juga menggunakan kaidah temu bual. Dapatan kajian saya yang pertama adalah busana Iban wajar dikenali oleh seluruh kaum di Malaysia. Selain itu, busana tradisional ini harus dijaga dengan baik agar keasliannya terjaga dan budaya suku kaum Iban terpelihara. Seterusnya, generasi muda haruslah sentiasa mempelajari setiap budaya yang ada di Malaysia. Dan akhir sekali, masyarakat Iban hendaklah memperkenalkan keistimewaan busana kaum Iban sekaligus mempromosikan serta menerangkan pada dunia luar tentang adat dan budaya kaum Iban agar tidak timbul lagi isu-isu sikap yang tidak mengenal keistimewaan busana suku kaum Iban di Malaysia. Sumbangan kajian saya pada masyarakat ialah yang pertama, kajian saya mengenai busana tradisional suku kaum Iban ini dapat dijadikan sebagai rujukan dan bahan kajian kepada pengkaji-pengkaji yang lain. Selain itu, melalui kajian ini, masyarakat daripada kaum lain dapat mengenali dengan lebih dalam mengenai bagaimana busana suku kaum ini sekaligus mengetahui lebih banyak tentang kebudayaan dan adat suku kaum Iban di Sarawak. Dan akhir sekali, dengan adanya kajian ini, masyarakat tidak lagi keliru dengan busana tradisi suku kaum Iban, dan masyarakat yang berbangsa lain tidak lagi memperlekehkan busana suku kaum ini karena busana tradisi suku kaum Iban sangat unik dan menarik. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih.